זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלטן דא דף ק קל ה עמוד ב', קל ה עמוד ב', שטייט אזוי, עס איז געשטאנען אין די משנה אז איינער וואס שטארבט און מען טרעפט על ירכו, מען טרעפט אויף זיין גוף, טרעפט מען א צוואה, און די הלכה איז אז מען געבט נישט איבער די צוואה פאר די מענטש וואס וואס ס'שטייט אין די מנהג אזוי, לאמיר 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 צוריק גיין אביסל, ווען איך וויל דיך געבן א מתנה, קען איך געבן א מתנה, איך געב דיך א, איך געב דיך, איך קען עס דיך מקנה זיין על ידי אחר, איך קען עס דיך איבערגעבן physically, איך קען דיך שרייבן א שטר, פארשידענע זאכן. א שכיב מרע האט א האט א unique א unique רעכט וואס חזל געבן אים, און דאס איז אז ער קען געבן א מתנה אן א קנין. ער זאגט, געב פאר יענעם אזוי און אזוי און אזוי און אזוי, whatever, ער קען אויסגעבן אלע זיינע נכסים און עס וועט חל זיין ווען ער שטארבט, אן א קנין. איינער וואס שטארבט און מען טרעפט אויף זיין גוף א שטר, זאג איך אז ס'קען זיין ער האט געוואלט איבערגעבן די מתנה מיט א שטר, און די פראבלעם איז אז אין שטר לאחר מיתה. מיינט אזוי, יעצט קען איך נישט איבערגעבן די שטר, ווייל יעצט קען א שטר שוין נישט חל זיין. דברי כתיב מרא ככתיב פונעם כתיב מדומה, דאס איז נאר ווען ער זאגט. ס'נישט דא אזא זאך אז אז ווען א שכיב מרע שרייבט עפעס איז עס כאילו מ'האט עס איבערגעגעבן. ניין. שכיב מרע, די וועג וויאזוי קנין שכיב מרע ארבעט איז, אז א שכיב מרע וואס זאגט דאס פאר יענעם, דאס פאר יענעם, דעמאלטס ווען ער שטארבט געשעהט עס. אבער ס'איז נישט פשט אז any זאך וואס any קנין וואס ער מאכט קען ארבעטן his will, ס'ארבעט נישט אזוי. ווען מען טרעפט, מען טרעפט א שטר וואס ער האט נישט איבערגעגעבן, איז איך זאג אזוי, ער האט געוואלט איבערגעבן די די הויז מיט א שטר, די שטר קען מען נישט יעצט איבערגעבן ווייל ער איז שוין געשטארבן, און ממילא באקומט יענער נישט די הויז. פארשטענדליך? פיין. זאגט די הייליגע גמרא יתיב רבה בר רב הונא באכסדרה דבי רב. ויתיב וקאמר משמיה דרבי יוחנן. שכיב מרע שאמר כתבו ותנו מנה לפלוני ומת אין כותבין ונותנין שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ושטר לאחר מיתה. וואס איז אויב א שכיב מרע זאגט איז אזוי ווען דער שכיב מרע זאגט די גמרא זאגט דאך ווי די מעשה איז געווען מ'איז געווען פונקטליך דא מ'איז דארט געשטאנען איז איין מינוט וואס איז די מעשה געווען דא? ווען א שכיב מרע זאגט געב פאר יענקל דעם בילדינג, איז די הלכה איז מען געבט פאר יענקל די בילדינג. ווען א שכיב מרע שרייבט מען זאל געבן פאר יענקל די בילדינג און מען טרעפט און פשט אויב געבט עס ער ווען מחיים האט יענקל באקומען די בילדינג שוין. אבער אויב האט מען געטראפן אין די drawer האט מען געטראפן דארט געבט פאר יענקל די בילדינג איז גארנישט ווערט. ווייל ער האט קיינמאל נישט איבערגעגעבן די שטר. וואס אויב ער זאגט פאר מענטשן, ער זאגט פאר עדים שרייבטס איבער דעם בילדינג אויף יענקל'ס נאמען. וואס איז דעמאלטס? און די הלכה איז מען טוט עס נישט, פארוואס? ווייל איך זאג אזוי, אין כותבין ונותנין, שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ושטר לאחר מיתה. ווי אזוי? א שטר לאחר מיתה איז דאך נישט דא. און ווען זיי וואלטן עס געשריבן בחיים, קענסטו שרייבן בחיים און עס איבערגעבן בחיים. אבער אויב די עדים האבן נישט געשריבן די שטר בחיים, איז דעמאלטס איז אין כותבין ונותנין, שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ושטר לאחר מיתה. אמר לי רבי אלעזר איז רבי. זאגט רבי אלעזר, עס איז רבי, מען דארף רבי אלעזר האט געזאגט פאר די עולם אין ישיבה אז מען זאל זיין נזהר אין די הלכה פון רבי יוחנן. רבי שייזוי זאגט פארקערט, אמר רבי אלעזר, רבי שייזוי אמר רבי אלעזר אמרה, רבי אלעזר האט געזאגט די original דין, ואמר לי רבי יוחנן הזדהרו בה. רבי יוחנן האט געזאגט אז מען זאל מען זאל זיין נזהר אין די דין ווייל עס איז א וויכטיגע הלכה. אמר רבי נחמן כוותיה דרבי שייזוי מסתברא, עס איז מסתבר ווי רבי שייזוי, פארוואס? אי אמרת בשלמא רבי אלעזר אמרה איצטריך רבי יוחנן לאסהודי ליה דרבי אלעזר, בשלמא רבי אלעזר זאגט א הלכה איז דארף רבי יוחנן דעם רעבן, פשט אזוי איינער פון די גרויסע תלמידים אין ישיבה זאגט רבי אלעזר זאגט א הלכה דארף די גרויסע רבי רבי יוחנן ער דארף געבן א גושפנקא פאר די הלכה און ער דארף זאגן רבותי רבי אלעזר זאגט גוט און מען דארף נזהר זיין אין דעם, אבער אויב פארקערט איר פאסט דאך עס בכלל נישט, די השלכה רבי יוחנן זאגט א הלכה, רבי אלעזר זאגט מ'דארף נזהר זיין אין דעם, ווער ביסטו בכלל צו צו פחיתות הכבוד אפילו. אלא אי אמרת רבי יוחנן אמר איצטריך רבי אלעזר לאסהודי ליה דרבי יוחנן רביה, ס'ארבעט נישט אזוי. ועוד תא שמע דרבי אלעזר אמר נאך א זאך נאך א וועג ווי איך ווייס רבי אלעזר האט געזאגט דשלח רב משמיה דרבי אבהו הוו יודעים עטס זאלטס וויסן דארט אין בבל ששלח רבי אלעזר לגולה בשם רבינו רבי אלעזר האט געשיקט צו צו בבל בשם רב, שכיב מרע שאמר כתבו ותנו מנה לפלוני ומת, אין כותבין ונותנין שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ושטר לאחר מיתה. אה, איז בשם רבי אלעזר די הלכה, און רבי יוחנן זאגט תיבדק. so אזוי, די הלכה וואס אונז האבן נישט געוואוסט צו רבי אלעזר האט עס געזאגט צו רבי יוחנן האט עס געזאגט, די הלכה איז אזוי, שכיב מרע שאמר כתבו ותנו מנה לפלוני, אין כותבין ונותנין נאך מיתה, פארוואס? שמא דנותן לא גמר להקנותו אלא בשטר, ער האט נישט געוואלט עס געבן בתורת מתנת שכיב מרע, ער האט עס געוואלט געבן בתורת שטר, ער האט עס געוואלט מיטגעבן מיט א שטר, ואין שטר ל, און יעצט קען מען נישט שרייבן קיין שטר, בין איך אזוי, א שכיב מרע קען choose ן ווי אזוי ער וויל עס איבערגעבן, אויב וויל ער סתם איבערגעבן א מתנה, ער וויל געבן פאר יענקל די בילדינג, גיב פאר יענקל די בילדינג, וואס מאכסטו משוגע, כוזי תנו מנה לפלוני, מאכסט משוגע כוזי תנו מנה לפלוני, זאג אים מיט די בילדינג, די בילדינג האט ער באקומען לאחר מיתה, איז אלעס גוט, פארוואס זאגסטו כוזי תנו מנה לפלוני, אה. ווייל ער וויל עס נישט געבן מיט תורת מתנת שכיב מרע, ער וויל עס געבן מיט א deed, מיט א title, מיט א fancy, מיט א lawyer, דו ווילסט געבן מיט א fancy מיט א lawyer, דאס קענסטו נישט טון לאחר מיתה. אויב מען טרעפט א צוואה, די הלכה איז אויב מען טרעפט א צוואה איז גארנישט ווערט. ניין. נאר וואס? א צוואה, בדרך כלל, אויב ס'איז א גוטע צוואה, בפרט היינט, איינער וואס גייט צו א רב, א lawyer, mediator, whatever, שרייבט א צוואה, איז גייען זיי שרייבן א צוואה וואס איז מהיום, און דאס איז נישט קיין צוואה, דאס איז א שטר וואס מ'האט שוין פאר'חתמ'עט, די קנין איז שוין געווען, אלץ איז שוין חל געווען. ס'איז לאחר המעשה, ס'איז נישט קיין חילוק די טרעפט די צוואה טרעפט א deed. יא, ס'חל, ס'חל ביים שטארבן basically. מ'וועט היינט זעהן basically די mechanics ווי אזוי ס'ארבעט. אבער, אבער דאס איז די היינטיגע צוואות. די דייתיקה וואס אונז רעדן מיר פון די משנה איז נישט דאס. די דייתיקה וואס מיר רעדן אין די משנה איז א שטר וואס איז חל לאחר מיתה. על כל פנים איז רבי אלעזר זאגט די הלכה אז שכיב מרע אזוי ווי זאגט תנו כוזי תנו מנה לפלוני אין כוזין ונותנין שמא לא גמר להקנותו בשטר ואין שטר לאחר מיתה. רבי יוחנן זאגט ס'איז נישט אזוי פשוט, תיבדק. ס'איז נישט אייביג אז ווען איינער זאגט שרייב, שרייבט מען נישט לאחר מיתה. אמאל גייט מען יא שרייבן לאחר מיתה. וואס מיינט דאס? מנהג אזוי. וואס איז אונזער הלכה וואס אונז זעמיר busy מיט? א שכיב מרע וואס זאגט שרייב, שרייבט מען נישט. פארוואס שרייבט מען נישט? ווייל, ס'איז אזוי, ער זאגט געב, געבט מען. ווייל ווען ער זאגט געב, איז עס איז חל לאחר מיתה מחייב. אבער ווען ער זאגט שרייב, איז ווען זאל איך שרייבן? יעצט קען איך טאקע שרייבן, אבער. אבער ווען ער זאגט שרייב איז דעמאלטס שרייבט מען, ווען ער זאגט שרייב, פארקערט ווען ער זאגט געב, ווען ער זאגט געב פאר יענקל די בילדינג געבט מען פאר יענקל די בילדינג, אבער ווען ער זאגט ער זאגט שרייב און געב פאר יענקל די בילדינג דעמאלטס קען מען נישט שרייבן, ווייל ווייל ווען זאל איך שרייבן ער איז שוין געשטארבן, דער נותן איז שוין געשטארבן, פיין. רבי יוחנן זאגט אמאל איז דא וואס מען שרייבט יא, ווען? תיבדק. מען איז בודק. וואס איז מען בודק? מאי תיבדק? כתב רב דימי אמר, צוויי הלכות. ערשטנס דייתיקה מבטלת דייתיקה. עס איז א זייטיגע הלכה וואס גייט אונז distract ן. די מאמע ווען מען קומט אן צו די משנה איך זאל זאגן וואס דאס מיינט. שכיב, און די צווייטע הלכה איז אזוי, שכיב מרע שאמר כוזי תנו מנה לפלוני ומת, רואים. אם כמייפה את כוחו, כוזין. ואם לאו אין כוזין. פארוואס האט ער געזאגט איך זאל שרייבן? האט ער געזאגט איך זאל שרייבן ווייל ער וויל עס איבערגעבן דורך א שטר און דעמאלטס גייט מען נישט שרייבן ווייל אין שטר לאחר מיתה. אדער ניין, ער האט שוין געגעבן די מתנה. ער זאגט תנו ווייל ער ער האט געגעבן און finish. פארוואס בעט ער מען זאל שרייבן? ער וויל רבי שייבער ר' משה. ער וויל נישט נאר יענער זאל האבן א בילדינג, ער וויל יענער זאל האבן title אויכעט. אה, פיין, דאס איז א שיינע זאך. איז דא צוויי וועגן ווי אזוי איינער קען שרייבן. איינמאל אז איינער שרייבט דורך דורך די שטר זאלסטו באקומען די מתנה, דורך די שרייבעריי זאל די מתנה חל זיין, אזא שטר קען מען נישט מאכן לאחר מיתה. אדער ניין, איך האב געגעבן, איי פארוואס זאג איך מען זאל שרייבן? ווייל איך וויל, איך פארגין דיך, איך וויל נישט נאר דו זאלסט האבן א paper, איך וויל נישט סתם זיי זאלסט האבן א מתנה, זאלסט האבן די paper אויך, דאס הייסט מייפה את כוחו. איז דעמאלטס וועט מען יא שרייבן. אי כמייפה, אם כמייפה את כוחו כוזין, לאו אין כוזין. מתיב רב אבא בר ממל ברי שאמר כוזי תנו מנה לפלוני ומת, אין כוזין ונותנין. אז א ברי וואס זאגט תנו מנה לפלוני ומת, דעמאלטס איז געבט מען עס נישט איבער, הא שכיב מרע איז משמע כוזין ונותנין. איז דאך משמע נישט ווי ביז יעצט האבן אונז געזאגט בשם רב אלעזר, און מ'האט established צוויי ראיות אז מוז זיין בשם רב אלעזר און בשם רבי יוחנן, מ'האט established בשם רב אלעזר אז שכיב מרע שאמר כוזי תנו מנה לפלוני אין כוזין ונותנין פארוואס שמא לא גמר להקנותו בשטר ואין שטר לאחר מיתה, ברענגסט מיך דא א ברייתא וואס זאגט דווקא א ברי אין כוזין ונותנין, הא שכיב מרע כוזין ונותנין, כי מותיב למפרק לה במייפה את כוחו, אה זייער שיין. האט דאס פארהערט במייפה את כוחו, ווען כוזין ונותנין במייפה את כוחו, אבער ווען נישט כוזין ונותנין, ווען ווען ס'איז נישט דא א ראיה, ווען ס'איז נישט מוכח אז ס'איז מייפה את כוחו, דעמאלטס זאג איך אז די זעלבע פראבלעם ווי א ברי, אז לא גמר להקנותו בשטר ואין שטר לאחר מיתה. זאג מיר היכי דמי מייפה את כוחו, ווי אזוי קען איך establish ן פון א paper, פון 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 דאס וואס א שכיב מרע זאגט, צי לא גמר להקנותו בשטר אדער נישט. די גמרא כדאמר רב חסדא וקנינו מנין מוסיף על מתנתא דא, הכא נמי דאמר אף כתבו וחתמו. וואו בין איך? איתמר, רב יהודה בר שמואל, הלכה, כוזין ונותנין, וואס זאגט די גמרא? די גמרא זאגט אזוי, ס'ווענדט זיך וואס ער זאגט. ביי א אנדערע סוגיא, די גמרא טוט דארט אדורך וואס מיינט מייפה את כוחו. די גמרא שטייט אזוי, אז אויב ס'שטייט נישט שטייט וקנינים מיני מוסיף על מתנתו דא, אז מ'האט געמאכט א עקסטערע קנין צו מוסיף על מתנתו דא, מער ווי דעם וואס מ'האט שוין געגעבן גייען מיר מאכן עקסטערע קנינים, דאס הייסט א מייפה את כוחו, מייפה את כוחו מיינט מ'האט דא די איידעם די שרייבן אז מ'מאכט דא א עקסטערע קנין חוץ פון דעם וואס ער האט געגעבן די מתנה האט מען געמאכט נאך א קנין, דא אויך, ער זאגט ער זאגט אזוי, דאמר אף כתבו וחתמו, ער זאגט אזוי, תנו מנה לפלוני ואף כתבו, אה, דעמאלטס איז פשט אזוי, תנו מנה לפלוני איז statement number one, דאס מיינט געב אים, געב אים און דעמאלטס איז ער געהעריגע מתנת שכיב מרע, אף כתבו וחתמו, דעמאלטס זאג איך נישט אז אז לא גמר להקנותו אלא בשטר, ניין להדיא נישט, ער איז גמר להקנותו אן א שטר, פארקערט ער האט געזאגט תנו, תנו אן א שטר, נאר חוץ פון דעם אף כתבו וחתמו, דעמאלטס, אה דעמאלטס א beautiful זאך, דעמאלטס איז כמייפה את כוחו, דאס זאגט רבי יוחנן תיבדק. אין אנדערע ווערטער לאמיר צוריק גיין, א שכיב מרע וואס האט געזאגט תנו וכתבו מנה לפלוני, וואס איז די הלכה? לאמיר אנהייבן פריער, א שכיב מרע וואס זאגט תנו מנה לפלוני, איז די הלכה איז יענער שטארבט געבט מען א מנה לפלוני, דברי שכיב מרע ככתובים כתובים דמי, פיין. א שכיב מרע וואס זאגט תנו וכתבו מנה לפלוני, זאגט רבי יוחנן תיבדק, זיי בודק, פארוואס? ווייל אויב אויב איז ער נישט מייפה את כוחו, אויב זאגט ער סתם אזוי תנו וכתבו מנה לפלוני בין איך חושש אז ער וויל עס נאר איבערגעבן מיט א title מיט א deed, און דאס קען מען נישט טון לאחר מיתה, אין שטר לאחר מיתה, און ממילא פארוואס א טויטער מענטש קען נישט שרייבן, so so אין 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 שטר לאחר מיתה. אבער אויב ס'שטייט ער זאגט תנו אף כתבו, אה, דעמאלטס דער אף זאגט תנו געב, און נישט נאר געב, נאר אויכעט א באזונדערע זאך וואס איך וויל אים געבן איז א שטר, איז דעמאלטס אפילו ער איז געשטארבן מען קען שוין נישט שרייבן די שטר אבער די מתנה קען מען אים געבן. אה, ס'איז גוטע קאווע. פיין. אה, די מימרא וואס ער האט געזאגט דא דייתיקי מבטלת דייתיקי איז א וויכטיגע הלכה. און די הלכה איז נאך א הלכה וואס זענען גייען פאר מתנת שכיב מרע, די הלכות זענען בעיקר נוגע אין פרק מי שמת. נאך איז אזוי, דברי שכיב מרע ככתובים כתובים דמי מיינט אז ס'איז נישטא קיין קנין. ס'איז דא אזוי, א שכיב מרע ליגט אויף זיין טויט בעט און ער גיבט אויס אלע זיינע נכסים. די בילדינג פאר יענעם, הונדערט דאלער פאר יענעם, טויזנט דאלער פאר יענעם. ווען איז עס חל? ניין. א מתנת ברית איז נישט געמאכט קיין קנין, ווי איז חל גלייך? חזל האבן מתקן געווען. וואס הייסט ככתובים כתובים דמי? יא. די second וואס ער שטארבט, דארט גייט עס געשען. אויב האט ער חרטה אינצווישן. אפילו ער ווערט נישט געזונט. אוודאי אויב ער ווערט געזונט ווערט עס, עס ווערט נישט בטל, עס גייט סתם נישט אריין אין סיי ווען ער ווערט געזונט ווערט עס בטל, סיי אויב ער מאכט אפ צען מינוט שפעטער, די בילדינג וואס איך געבן פאר ראובן וועל איך יעצט געבן פאר שמעון, שמעון צוריק געבן פאר ראובן, וואס ער וויל. פארוואס קען ער טון וואס ער וויל? ווייל ס'האט נאכנישט חל געווען, ווייל ס'איז נאר חל לאחר מיתה. דאס מיינט דייתיקי מבטלת דייתיקי. וואס מיינט דאס? אז יעדע מאל ער גייט עס איבערגעבן פאר נאך איינעם, קען ער עס טון no problem. א מתנת בריא, איך געב אוועק א בילדינג, קען איך שוין נישט איבערגעבן פאר א צווייטן, פארשטייט זיך, יא, ווייל ס'האט חל געווען, ס'איז שוין נישט מיינס. זאגט די הייליגע משנה הכותב נכסיו לבניו, איינער וואס שרייבט איבער זיינע נכסים פאר זיינע קינדער, אה, so וואס איז די מעשה דא? מעשה דא איז אזוי, א טאטע וויל וויל געבן זיינע נכסים א מתנה פאר זיינע קינדער, אבער ער וויל נאך, ער דארף נאך, ער דארף נאך צו לעבן, so פשט איז אזוי, ער וויל עס נישט אבער איבערגעבן, זאל חל זיין לאחר מיתה, ווייל דעמאלטס גייט זיין problems, ווייל דעמאלטס זיין problems מיט די ירושה, so דא, די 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 case וואס די רשבם רעכנט זאגט פאר די מעשה איז אזא מעשה, אונז האבן געזען א הלכה אז ס'דא א כתובת בנין דכרין, דאס מיינט אז מ'שרייבט פאר א פרוי אז דיינע זין וואס איך האב חתונה מיט דיך זיי גייען ירש'נען דיין פארגעס פון כתובת בנין דכרין, לאז אפ כתובת בנין דכרין, לאז אפ כתובת בנין דכרין, דא דא א טאטע וואס לאמיר זאגן האט א זון וואס העלפט אים שטארק ארויס אין די ביזנעס, פיין, איז ער וויל דער זון זאל באקומען א בילדינג אן אלע יורשים, און נישט די בכורה נישט גארנישט, דער טאטע זאל נישט מאכן קיין problems מיט ירושה, געבן מער איינער פארן צווייטן, ער זאל נישט וועלן fight ן נאכן שטארבן, so וואס דער טאטע טוט איז אזוי, ער זאגט, דער בילדינג וואס דו האסט געארבעט אזוי שווער whatever, איך וויל נישט דו זאלסט זיך דארפן צוטיילן שווה בשווה מיט אלע יורשים, איז גיבט אים דער טאטע אוועק די בילדינג, די פראבלעם איז דער טאטע דארף נאך האבן צו לעבן, so דער טאטע וויל נישט אוועק געבן די בילדינג, so וואס טוט ער? so די way he sets it up is like this, ער גיבט אים איבער מהיום ולאחר מיתה, דאס מיינט, איך גיב דיך די קרקע מהיום, ס'איז דיינס, יעצט די פירות באלאנגט פאר מיך. ביז איך שטארב. פשט אזוי, די עצם קרן איז דיינס, די רווחים זענען מיינס. so אזוי איז perfect, ווייל דעמאלטס די זון own ט עס, און ווען די טאטע גייט שטארבן און די טאטע'ס פירות, די טאטע לאזט אפ די פירות, טאטע האלט אן די פירות ווילאנג ער לעבט, ווען די טאטע שטארבט און ער לאזט עס אפ, automatically גייען די פירות צוריק צו די פעלד, און די פעלד באלאנגט דאך שוין פאר די זון. דאס איז beautiful. so טאטע האט אויפגע set א perfect system. ער דארף נישט fight ן מיט זיינע קינדער, די קינדער גייט נישט fight ן אויף די ירושה, עס איז געוואלדיג. דאס אז מען טאר נישט שוין דרייסיג יאר פאר די טאטע איז געשטארבן, יארן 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 פריער, פאר די טאטע איז געשטארבן האט ער געגעבן פאר די קינד די, און אלע קינדער ווייסן שוין, די בילדינג שטייט אויף זיין נאמען, די deed איז אויף זיין נאמען, אלץ א מחיה. נאר וואס, נאר די deal איז געווען אז איך האלט אן די פירות ווי לאנג איך לעב. so וואס די קרקע גייט ארויסגעבן בשעת איך לעב, אלע רווחים גייען פאר מיך, און ביז ווי לאנג איך לעב. הכותב נכסיו לבניו צריך שיכתוב אויב איינער וויל orchestrate ן, איינער וויל design ען אזא סיסטעם, דארף ער שרייבן מהיום ולאחר מיתה. דאס מיינט אז איך מאך די קנין מהיום אויף די גוף, און ס'זאל חל זיין די פירות לאחר מיתה. דברי רבי יהודה, רבי יוסי אומר אינו צריך, מ'דארף נישט זאגן מהיום, אפילו אן מהיום גייט עס אויך אזוי געשען. הכותב נכסיו לבניו לאחר מותו. איינער אין אזא case אונז האבן יעצט גערעדט, איז האב אינו יכול למכור מפני שהם כתובים לבן, והבן אינו יכול למכור מפני שהם ברשות האב. איז וואס וואס געשעט דא איז, וואס האבן מיר יעצט געזען? די זון own ט די קרקע, ער own ט די קרקע? interesting. די זון own ט די קרקע, און די טאטע own ט די פירות, איז ווען די זון לאמיר זאגן קומט יעצט פארקויפן, לאמיר רעדן פון די טאטע, לאמיר זאגן די טאטע פארקויפט, ער גייט צו צו א צווייטע ער שרייבט אים איבער די גאנצע זאך, וואס איז די הלכה? יעצט איז נישט אינגאנצן נישט פארקויפט, יענער האט טאקע נישט קיין שום, אבער די רווחים האט ער קען ער פארקויפן, די טאטע own ט די רווחים, so די טאטע קען פארקויפן די רווחים ווילאנג ער לעבט, יעצט די טאג מינוט וואס די טאטע לעבט, די טאטע own ט נישט די רווחים נאך ער שטארבט, so איז אויס. so אויב די טאטע פארקויפט די רווחים קען ער פארקויפן די רווחים ווילאנג ער לעבט. די זון קען גארנישט פארקויפן ווילאנג די טאטע לעבט ווייל למאי נפקא מינה אז ס'באלאנגט פאר דיך. וואס האסטו דערפון? וואס האסטו דערפון? מה יש לך מזה? האט גארנישט דערפון אבער. אה, איז נאך די טאטע שטארבט, גערעכט, so, meaning אזוי, ער דארף וויסן אז ער באקומט גארנישט, ער באקומט, פיין, אין הכי נמי, so דאס גייט געשען. איז, די שטייט אזוי, הכותב נכסיו לבניו לאחר מותו, האב אינו יכול למכור מפני שהם כתובים לבן, הבן אינו יכול למכור מפני שהם ברשות האב. מכר האב, וואס הייסט אינו יכול למכור? ער קען נישט פארקויפן בשלימות. מכר האב מכירם עד שימות, מכר הבן אין לוקח מהם כלום עד שימות האב. simple? straightforward? זאגט די הייליגע גמרא וכי כתב מהיום ולאחר מיתה מאי הוי והתנן מהיום ולאחר מיתה גט ואינו גט ומת חולצת למיתה באמת. אונז האבן גערעדט אז ווען איינער וויל איבערגעבן די סיסטעם, יא ער וויל איבערגעבן פאר איין זון און די גאנצע זאך, וואס טוט ער? ער שרייבט מהיום ולאחר מיתה. גמרא איז דא, איז דא א הלכה ביי א גט, ווען איינער שרייבט א גט, און ער שרייבט אז די גט זאל חל זיין מהיום ולאחר מיתה, איז דאס א גט ואינו גט. דאס מיינט חזל האבן נישט קיין אהנונג וואס דו האסט יעצט געזאגט. מהיום ולאחר מיתה זענען צוויי contradicting statements. ס'איז מהיום מיינט ס'איז חל היינט, לאחר מיתה איז חל לאחר מיתה. יעצט מהיום, מהיום, איין מינוט, מהיום איז א גוטע גט, לאחר מיתה איז א garbage גט, יא? דו קענסט נישט גט'ן א ווייב לאחר מיתה, ס'ארבעט נישט, ווייל דו ביסט שוין געשטארבן, so דו קענסט נישט געבן א גט. so ווען חזל זעען א גט וואס שטייט מהיום ולאחר מיתה, זיי ווייסן נישט וויאזוי דאס צו ליינען. וועגן דעם זאגן זיי, מצד אחד מהיום משמע ס'איז א גוטע גט, so ס'איז א גט, און אויב אזוי די פרוי דארף נישט קיין יבום, לאמיר זאגן אויב זי האט נישט קיין קינדער, מצד שני אויב די לאחר מיתה מיינט איך האב צוריקגעצויגן איך וויל נישט מהיום, איך וויל you know what, ס'זאל חל זיין לאחר מיתה, איז דעמאלטס זאג איך אז ס'איז נישט קיין גט און די פרוי דארף יבום, יעצט יבום קען זי נישט האבן ווייל זי איז א ספק גרושה, so אזא case חולצת ולא מתייבמת. מהיום ולאחר מיתה, גט ואינו גט, גט מצד דעם היום, די אינו גט מצד די לאחר מיתה, און אויב ס'גט ואינו גט איז די הלכה יבום קען מען נישט מאכן זיך לעצם מיתה באמת. איז אויב אזוי פארוואס אין גיטין האט מען נישט קיין אהנונג וואס דער גט איז, און אין בבא בתרא פלוצלינג איז מען זייער comfortable מיט דעם, no problem, ס'חל, ס'איז א גאנצע סיסטעם. זאגט די גמרא, וואס פארשטייסטו נישט, התם מספקא לן אי תנאה הוה אי חזרה הוה. דארט, ס'קען דאך נישט חל זיין לאחר מיתה, לאחר מיתה האט דאך נישט קיין ווערטער בכלל. איז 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 אזוי, איך אונז האמיר א ספק, איז עס א תנאי? וואס הייסט א תנאי? זאג איך אז ס'איז מהיום על מנת איך גיי שטארבן, meaning, ווען איך גיי שטארבן גייט עס חל זיין למפרע מהיום, און דעמאלטס איז עס א גוטע גט, און דעמאלטס דארף די פרוי אפילו נישט קיין חליצה אויך נישט, אדער חזרה הוה, אדער פשט זיך אזוי, איך וויל געבן א גט היינט, you know what forget it, איך וויל געבן א גט דעמאלטס, איז דעמאלטס איז חזרה הוה, איז דעמאלטס נישט קיין גט, so דאס איז חזל ספק, דא אבער די statement meaning אזוי. די מהיום ולאחר מיתה איז דא א ספק וואס ער מיינט דא אבער אבל הכא הכי קאמר ליה גופא קנה מהיום פירא לאחר מיתה דא קען די statement מאכן sense לכשעצמו א חלק זאל חל זיין מהיום א חלק זאל חל זיין ווען עפעס מאכט נישט קיין sense ווען איינער מאכט א statement וואס איז inherently senseless איז דעמאלטס דארף מען אפטייטשן זיינע ווערטער. יעצט ווען איך טייטש אפ זיינע ווערטער קען איך עס אפטייטשן אין א וועג וואס גייט מאכן זאל יא חל זיין, און א וועג וואס מאכן זאל נישט חל זיין, און איך בין מסופק וואס איז מער likely. וועגן דעם איז גט ואינו גט. דא די statement קען איך אננעמען face value די גאנצע statement לכשעצמו. ס'איז דא א חלק וואס איך האב היום, ס'איז דא א חלק וואס איך האב לאחר מיתה, ס'איז א גוטע statement אויב אזוי איז האב איך נישט קיין שום ספק. איך האב נישט קיין סיבה צו האבן א ספק, דאס איז אייביג די ווארט. ווען איינער זאגט א statement וואס קען מאכן sense לכשעצמו, גיי איך עס נישט אפטייטשן. איך גיי זאגן אז די statement איז אמת לכשעצמו. און וועגן דעם, ווי קען ער, ער זאגט מהיום, גערעכט, ער זאגט לאחר מיתה, גערעכט, ווי קען ביידע זיין גערעכט, דו ביסט אויך גערעכט, ווייל יעדער איז גערעכט, ווייל די גוף איז פאר חל מהיום, די פירות איז חל לאחר מיתה, ס'איז gorgeous. און וועגן דעם, ביי גט, ביי גט קען דאך נישט זיין, ווייל ס'איז נישטא קיין גוף מיט פירות ביי א גט. איז אויב אזוי וואס זאגסטו? איז חזל שטייען ארום די טיש און זיי פרעגן די מענטש, וואס זאגסטו? ס'איז א מורא'דיגע beautiful דאס, דו זאגסט מהיום, זאגסט לאחר מיתה, איך ווייס נישט. okay, כ'רעד צו איינעם וואס איז באמת beautiful, זאגט די גמרא ווייטער, רבי יוסי אמר, אינו צריך, מען דארף נישט שרייבן מהיום. ווען איינער שרייבט לאחר מיתה איז גענוג אז ס'גייט זיין גוף מהיום און פירות לאחר מיתה. איז רבה בר רבה בר אבוה חלש, רבה בר אבוה שוואך שוואך, אלא גבי רב הונא ורב נחמן. רב נחמן איז דער חשוב'ער גרויסער תלמיד פון רבה בר אבוה, יעדער ווייסט יא, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, כסדר אין שס, איז אמר איז זענען געגאנגען מבקר חולה זיין רב הונא מיט רב נחמן. אמר ליה רב הונא לרב נחמן, פרעג פון דיין גרויסער רבי, בעא מיניה, הלכה כרבי יוסי אין הלכה כרבי יוסי. פיין. איז מען גייט אריין מבקר חולה זיין, רב נחמן דו ביסט דאך היימיש מיט רבה בר אבוה, פרעג אים אויב די הלכה איז ווי רבי יוסי אדער נישט. אמר ליה, איך האב א פראבלעם. פארוואס? טעמא דרבי יוסי לא ידענא הלכה היא בעא מיניה? איך פארשטיי נישט רבי יוסי. איך קען נישט פרעגן די הלכה, איך זעט זיך אויס דער רבי נישט אין א position יעצט מיך מסביר צו זיין די הלכה, אבער ער קען מיך זאגן וואס די הלכה איז. אבער אבער איך דארף א שיעור, איך דארף נישט יעצט וויסן וואס די הלכה איז, איך האב נישט קיין אהנונג וואס רבי יוסי זאגט. פשטות, די תנא קמא איז גערעכט. הכותב לבניו צריך שיכתוב מהיום ולאחר מיתה, רבי יהודה איז גערעכט. פארוואס? ווייל ווייל אויב נישט געבט ער סתם א מתנה לאחר מיתה, איינער זאגט נישט מהיום. רבי יוסי רבי יוסי זאגט אינו צריך, מ'דארף נישט זאגן מהיום. וואס הייסט מ'דארף נישט זאגן מהיום? עס קומט אויס אז איינער גייט שרייבן א בילדינג, ער זאגט איך געב דיך די בילדינג לאחר מיתה. וואס מיינט דאס? לאחר מיתה איז נישט חל. וואס איז? זאגט ער, אמר ליה, זיי שטייען דארט ביי די טיר, און רב הונא נערוועז, און רב הונא whisper ט אים דארט, הער מיך אויס, את בעא מיניה אי הלכה או לא. וטעמיה אנא אמינא לך. איך דו נעם care פון די הלכה און די טעם איך וועל דיך שוין מסביר זיין ווען קומט ארויס איך וועל דיך מסביר זיין די הלכה. okay. אמר ליה, נו, איז בעא מיניה. האט ער אים געפרעגט הלכה כרבי יוסי אין הלכה כרבי יוסי. אמר ליה הכי הכי אמר רב הלכה כרבי יוסי. פיין. settled. דאס איז גוט. בתר דנפקי אמר ליה, אה, נו, וואס די טעם? היינו טעמא דרבי יוסי, דאמר זמנו של שטר מוכיח עליו. רבי יוסי זאגט אזוי, און דאס איז ממש א gorgeous סברה, ער זאגט אזוי, ווען איך שרייב דיך איבער א בילדינג, אויף דיין, איך מאך, איך פארקויף דיך א בילדינג, איז דארף איך שרייבן די date, יא, וואס איז אזוי וויכטיג די date? ווייל מ'דארף וויסן ווען ס'איז געשען, ווען איז די בילדינג געווארן מיינס, ווען איז די בילדינג געווארן דיינס. ווען איינער גיבט עפעס איבער לאחר מיתה, איז למאי נפקא מינה ווען ווען די original זמן איז? וואס איז א נפקא מינה? meaning, וואס איז א נפקא מינה די טאג וואס מ'האט עס איבערגעגעבן? originally. ס'איז דאך נישט קיין נישט נוגע. איז פארוואס האסטו געשריבן א date? רבי יוסי זאגט אזוי, אויב דו שרייבסט א date, ס'איז נישט נוגע לקיחת נאך א לאחר מיתה. אויב ווילסטו טאקע נאר איבערגעבן לאחר מיתה, טאמער די וואס? וואס איז א נפקא מינה? ער באקומט עס anyway נישט ביזן שטארבן, ער שרייבט די date פון די לוויה. נו. You're not understanding something. איך קום א step פריער. לאמיר זאגן ס'שטייט נישט מהיום, און איך וויל עס נאר איבערגעבן זאל חל זיין לאחר מיתה. אויב ס'חל דעמאלטס, פשט אז איך האב דיך גארנישט געגעבן ביז דעמאלטס. איז די date די date פון שטארבן. איז למאי נפקא מינה די, נארמאל ביסטו גערעכט, אוודאי נארמאל דארף איך האבן די שטר פאר לקיחות פאר טויזנט זאכן, איך דארף האבן ווען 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 ס'איז געשען די transaction, אבער דא אויב די transaction איז געשען מער בשעת מיתה פארוואס האסטו געשריבן א date? למאי נפקא מינה? למאי נפקא מינה אבער, איך שרייב נישט זאכן פאר גארנישט, איז על כרחך. ווען דו האסט געשריבן א date איז ווייל דו האסט געוואלט עס זאל היינט חל זיין. איז אויב אזוי זאגט רבי יוסי מהיום ולאחר מיתה ווען ס'איז דא א date זמנו של שטר מוכיח עליו. די עצם שרייבן די date זאגט אז דו ווילסט זאל היינט חל זיין די גוף. איז אויב אזוי דארף מען נישט שרייבן מהיום. ס'איז מהיום anyway. ס'איז נישט, ס'איז מהיום ולאחר מיתה. ס'איז די זעלבע. רבי יוסי און רבי יהודה דינגען זיך נישט אויף די mechanics ווי אזוי ס'ארבעט מהיום ולאחר מיתה. די שאלה נאר איז, לויט רבי יוסי, אפילו דו זאגסט נישט מהיום, איז עס אויך מהיום ולאחר מיתה. פרעגט ר' נחמן, פארשטייט נישט פארוואס. פארוואס אן א מהיום זאל ארבעטן כאילו שטייט מהיום? זאגט אים רב הונא, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. ווייל רבי יוסי זאגט, זמנו של שטר מוכיח עליו. א נארמאלע שטר דארפסטו האבן די date, ווייל דו דארפסט האבן די date. דא ווען דו דארפסט נאר האבן די date פון די מיתה, וואס דארפסטו האבן די שטר? אה! זמנו של שטר מוכיח עליו! א מחיה! געוואלדיג! זאג מיר לאמיר זען אינעווענדיג. תניא נמי הכי רבי יוסי אומר אין צריך מפני שזמנו של שטר מוכיח עליו, בעו מיניה רבא מרב נחמן. בהקנאה מאי. וואס איז די הלכה ווען איינער האט נישט געשריבן, so ס'דא אזוי, ס'דא אמאל איך קען דיך איבערגעבן א property דורך א מתנה דורך א שטר. יעצט וויאזוי האב איך עס דיך איבערגעגעבן? דורך די שטר, קנין שטר. אדער אמאל, קען זיין אונז האבן געמאכט א קנין, און נאכדעם האבן מיר געשריבן א שטר אלס פשוט א record. ס'איז צוויי אנדערע מיני שטרות. Right? So, וויל מיר וויסן, בהקנאה מאי. דארף מען, איז דארט האלט רבי יהודה אויכעט אז מען דארף שרייבן מהיום, אדער דא גייט ער מודה זיין צו רבי יוסי אז מען דארף נישט האבן מהיום? דאס איז די שאלה דא. זאגט דער רשב"ם, וואס איז די ספק? נישט גאנץ קלאר וואס די ספק איז. כאילו, עס איז משמע אז דווקא ווען די עצם שטר איז די וועג וויאזוי איך געב עס דיך איבער, דווקא דארט האט רבי יהודה האלטן אז איך דארף שרייבן מהיום. אבער אן דעם וועט זיין פשוט, אה, די סיבה איז זייער פשוט! זייער פשוט! זייער פשוט! ווייל ווען דו מאכסט א קנין, האסטו דאך היינט געטון א פעולה פון א קנין. פשט אזוי, ווען ס'איז דא א שטר, א שטר איז א paper. א שטר זעסטו נישט אזוי ווייט אז איך האב היינט געטון עפעס, ווייל ס'איז א paper. יעצט, so, דארט קען זיין אז מ'דארף שרייבן מהיום, ווייל אויב נישט האסטו גארנישט געטון, האט עס איבערגעגעבן א paper. מה שאין כן אויב איך מאך היינט א קנין סידור, האסטו געטון היינט א קנין סידור, האסטו געטון היינט א עכטע legitimate קנין, איז פשוט לכאורה אז מהיום, ווייל דו האסט דאך געטון היינט א עקשן, האסט אויפגעהויבן האסט געטון א פעולה. זייער פשוט, ארי, יא דו ביסט מיט מיך? דו כאפסט די ספק? ווייל דווקא ביי א שטר וואס דו האסט איבערגעגעבן א paper, דארט הער איך אז דו דארפסט ווייזן אז דו האסט עפעס געטון היינט און אויב דו האסט נישט געשריבן היום איז זאגט רבי דאס איז נישט גענוג. אבער ווען דו מאכסט א actual קנין היום איז אוודאי איז דארפסטו אפשר נישט זאגן מהיום. איך זעה ס'איז מחלוקת, לאמיר זען. זאגט די גמרא, בעו מיניה רבא מרב נחמן בהקנאה מאי, אמר ליה בהקנאה אינו צריך. ר' פפי אמר, ר' פפי זאגט ס'איז נישט פשוט. איכא אקניסא דצריך ואיכא אקניסא דלא צריך. אמאל א קנין דארף מען יא מהיום, אמאל א קנין דארף מען נאכדעם נישט שרייבן מהיום, ס'ווענדט זיך. ווען? אקני וקנינו מיניה לא צריך, קנינו מיניה ואקני צריך. ס'ווענדט זיך, עס גייט נאך איין מינוט, זעמיר נאך, זעמיר נאך בצייט, ס'איז נאך forty five אויף די זייגער, איז נאך איין מינוט, ער זאגט דיר אזוי, ווען די עדים שרייבן איבער די record, זיי שרייבן אין די שטר אזוי, ער האט אונז געזאגט, אקני, גיי זייטס עס קונה, מאך א קנין, און וקנינו מיניה, און אונז האמיר אזוי געטון, דעמאלטס דארף מען נישט האבן מהיום, ווייל דעמאלטס ער האט אונז געזאגט צו מאכן א קנין און אונז האמיר געמאכט א קנין, אבער אויב שרייבן זיי וקנינו מיניה, אונז האמיר געמאכט א קנין, און נאכדעם זאגן זיי אקני ער האט אונז געהאט געזאגט, דאס איז נישט אזוי גוט ווייל ס'איז נישט פונקטליך orchestrated אזוי ווי מ'האט עס געדארפט טון, דעמאלטס איז נישט בשלימות די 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 record פון די עצם קנין וואס זיי האבן געמאכט, דעמאלטס דארף מען יא האבן מהיום. זאגט די גמרא מתקיף לה רבי חנינא מסוריא מי איכא מידי דאנן לא ידעינן וספרי ידעי? זאגן זיי, ס'גייט אויסקומען א מורא'דיגע funny זאך, ס'דא איינער, פשט אזוי, אונז אמוראים וואס זיצן אין בית מדרש, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס די, ס'איז א מחלוקת ווען יא ווען נישט, און ווער שרייבט די שטרות? די סופר וואס זיצט דארט, דער סופר איז עפעס א גרעסערע תלמיד חכם, דער notary איז א גרעסערע תלמיד חכם ווי די lawyer? ווי קען זיין אזא זאך? און ממילא basically דא וואס גייט אויסקומען איז אזוי, אז ס'גייט זיך ווענדן צו מ'האט געשריבן אקני קודם אדער געשריבן וקנינו מיניה קודם. זאגט ער ווי קען זיין אז אונזער בית מדרש האבן נישט קיין אהנונג ווען מ'דארף יא מהיום ווען מ'דארף נישט מהיום, און די און די און די און די notary דארט ידי איז ער גייט ער גייט וויסן מער ווי דאס, ווי קען זיין? איז גראדע דא די גמרא האט געטון א scientific זאך. אנשטאט צו מאכן מחלוקת וועגן דעם האט די גמרא געזאגט you know what, אונז גיימער decide ן אליין, מען גייט גיין מאכן א survey ביי די סופרים צו זיי actually קענען די זאך, איז איז שאלינן לספרי דאביי, מען האט געפרעגט פאר די סופרים אין אביי'ס בית דין, וידעי, זיי האבן געוואוסט דאס, אז ס'ווענדט זיך צו מען שרייבט קנינו קודם און דאס, און לספרי דרבא, וידעי. ווער נישט? איז למעשה זיי האבן יא געוואוסט. איז א גוטע קשיא ווי זיי ווייסן, זעט זיך אויס זייער דזשאב קענען זיי, איז אויב אזוי די סופרים אסאך מאל וויסן די זאכן, ווייסן די זאכן וואס די דיינים נישט. רב הונא בריה דרב יהושע אמר בין הקנה וקנינו מיניה בין קנינו מיניה והקנה לא צריך. מען דארף עס נישט האבן. און פארוואס? אזוי ווי די סברה ווייל ווען מען מאכט א actual קנין איז עס שטערקער ווי א מתנה און דארט אפילו רבי יהודה מודה זיין אז מען דארף נישט האבן מהיום. ובדכרין פתגמא. לאמיר גיין נאך דריי שורות. ובדכרין פתגמא דעביד במפנא, און עפעס וואס שטייט לכתחילה נישט אלס א אלס א שטר קנין, נאר אלס א זכרון דברים בעלמא, איז דעמאלט פליגי. אמר רב כהנא, אמריתא דשמעתא כמאי דרב זביד מנהרדעא, ואמר לי, את אנכי מתנינן, אנא אנכי מתנינן, אונז האבן די זעלבע מחלוקת, אמר רבא אמר רב נחמן, בהקנאה אינו צריך באינו קנינו וקנינו מיניה, באינו קנינו וקנינו מיניה והקנאה לא צריך, ובדכרין פתגמא דעביד פליגי. איז דא דריי, דא דריי מדריגות. ס'דא אזוי. ס'איז דא א שטר מתנה וואס שטייט אין דעם אז ס'גייט לאחר מיתה. דארט איז א מחלוקת אין די משנה. איז מחלוקת אין די משנה, רבי יוסי און רבי יהודה צו מ'דארף שרייבן מהיום אדער נישט. רבי יהודה האלט אז יא, ווייל אויב ס'שטייט נישט מהיום גייט חל זיין לאחר מיתה, ס'גייט נישט חל זיין צום סוף. און דווקא מהיום, דו ווילסט, אויב דו ווילסט מאכן א קנין אז די קנין פירות זאל חל זיין לאחר מיתה און די קנין גוף זאל חל זיין היינט האלט רבי יהודה דארף שרייבן מהיום. שרייבסט מהיום ארבעט עס נישט. רבי יוסי זאגט זמנו של שטר מוכיח למאי נארמאלע שטר האט א date פאר לקיחות פאר כל מיני סיבות, פארוואס האט א שטר וואס איז חל לאחר מיתה א date למאי נפקא מינה די date וואס מען האט עס געשריבן על כרחך ווייל דו ווילסט די גוף זאל חל זיין היינט און די פירות לאחר מיתה דאס איז ביי שטר מתנה וואס איז ביי א קנין דאס מיינט מען האט געמאכט א קנין סידור היינט און ס'שטייט אין די שטר וואס מען האט געשריבן אויף די קנין אז ס'גייט חל זיין לאחר מיתה דארט איז ווי די גמרא צום סוף קומט אויס אז די גמרא וויל זאגן אז ס'איז תלוי אויב שרייבט ערשט אקני ערשט קנינו מיניה, ס'איז א מחלוקת צו ס'איז נוגע, למעשה איז נישט נוגע, בין כך ובין כך די הלכה איז אז רבי יהודה איז מודה אז מ'דארף נישט שרייבן מהיום ווייל דו מאכסט דאך א physical קנין היינט, און ביי זכרון דברים בעלמא דארט איז פליגי לחיים טובים ולשלום, אייערע קינדער.